Вӑрмана, 3 куна, уҫланкӑна. Ҫак кунсенче республикӑра черетлӗ «Зарница» тата «Орленок» ҫарпа спорт вӑййисем пуҫланчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Елчӗк районӗнчи ҫамрӑк армеецсемпе паллашрӗ. Эпир ҫитнӗ ҫӗре Елчӗк районӗн хастарӗсем палаткӑсем лартнӑ, кӑвайт чӗртсе янӑ, яшка пӗҫерме хурансем ҫакнӑ. Кӗскен каласан, никам та ӗҫсӗр лармасть. Пӗр пушӑ вырӑнта ҫук, пур ҫӗрте те хӗрӳ ӗҫ пырать. Патреккел шкулӗнче вӗренекен Денис Московский ҫамрӑк армеецсен «Зарница» вӑййине иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр вӗсем мӗнпур йывӑрлӑха парӑнтарса мала тухма пултарнӑ. Ытларах Дениса автомат сӳтсе пуҫтарма килӗшет. Пӗрремӗш хут эпӗ автомата саккӑрмӗш класра тытнӑ. Ун чухне эпӗ ӑна пуҫтарма пӗлместӗмччӗ ӗнтӗ, но нумайрах салатса пуҫтарса вӗрентӗм пуҫтармашкӑн. Манӑн чи лайӑх результат 30 секунд. «Зарница» тата «Орленок» вӑййисем кашниншӗнех ҫулталӑкӗпе кӗтнӗ чи пысӑк уяв шутланать. Республикӑра, вӑл шутра Елчӗк районӗнче те 49-мӗш хут ӗнтӗ вӑл пӗр сиктермесӗр иртет. Кашни ҫулах иртсе пынӑ Кӗҫӗн Таяпа вӑрманӗнче. Кашни ҫулах ачасем ҫак вӑйӑсене питӗ килӗштерсе, юратса хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех ҫак ӑмӑртусенче хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Положенипе килӗшӳллӗн 12 конкурс кӗртнӗ. Ҫав 12 конкурссенче те ачасем хӑйсен ӑсталӑхӗсене кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Кунта чи вӑйлисем, вӑр-варрисем ҫеҫ лекеҫҫӗ, хӑйсене пур енлӗн тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Ӑна шута илсе малашлӑх валли тӗллевсем лартаҫҫӗ. Мала тухакансем вара республика шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑрту вӑйӑ саккунӗпе килӗшӳллӗн, паллах, кашниех ҫӗнтерӳҫӗ пулаймӗ. Апла пулин те «Зарницӑпа» «Орленок» вӑййисен хӑйне евӗрлӗхӗ, палатка пурнӑҫӗ, вучах ҫинче пӗҫернӗ яшка техӗмӗ ӗмӗрлӗхех кашни ача чунӗнче юлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.